réir an daonáirimh is déanaí, tá líon na gcainteoirí laethúla Gaelainne I gCorca tar éis Ardú. Lear mé leis an ifigach pleanála teanga Chiarraí Thiar John Prendergast faoi seo. Tá anna áthas an sotha gCorca go bhfuil méadú tagtha líon na gcainteoirí Gaelainne, agus le daoine I measc daoine go bhfuil cumas Gaelainne chu comá. An cíimiad go bhfuil bús fés na figúr ní bháin fud gCorca ach an nácht na eile cosú le dún chuoin, agus ó thuaigh go bros mórach, bros na mínárdes, na glánta, agus an mórthain chomá mar sin tá anna áthas an so le plantanga Chiarraí Thiar go bhfuil méadú teachta na figúrí so. Bhí deise gom labhairt le daltaí bunscoile I scéal rún chuoin faoin Gaeilgeann sa cheantar, agus chomáile sin agaid dúirmí a áilt faoi thabhchaí na Gaeilgeanne I nón chuoin. Is áit anna dheasaí don chuoin, há bhaid na omhna ann, bíon an Gaeilgeann na cos I gcónaí. Well, bí mi de úsáid an Gaeilgeann ag nuair bhí mi de caint lear gcorde agus nuair a hámí de go baile a caint lear dratharcha agus ar drafúrcha. Is áit all ní dún chuoin le annach chud star agus béalid is ag buint leis an áit, agus tháinig scéalathe ar nuas peg séirs agus bob vertéir an bróiste leis. Bíon mi de caint Gaeilgeann mus a chlós chomá agus ag go baile agus ar siúlódaí lenar dismóthóirí. Is tólam go raibh uimhreacha na gcainteoirí Gaeilgeann suas. Tá annach óchasach faoin Gaeilgeann in nún chuoin mar go bhfuil an céad dá methe suas ó 60 go dtí 64 fáin géad, agus tá annach hásta faoi sin sam annach óchasach faoin tagtha.